Exhale. Inhale. 吸气。Visit that. 吸起来。Exhale. Just I use it as a just a breathing awareness, nothing else. 我们闭上眼睛感受呼吸的情况那么今天我们会练到呼吸法，所以说先要注意自己平常的呼吸的方式。I wish you to sit down. 好，我们坐下。Learn one mudra and 一个手印。So name of the mudra is Earth Mudra. 这个大地手印。Touch the tip of the ring finger 把我们的大拇指和食指放在一起， and tip of thumb. 把这个手指碰下，然后不要张得太大，不要放松。Other 3 fingers are straight. 其他的指跟手指很直。This represents thumb represents fire. 这就是我们大拇指的火与食指的这个 Ring finger represents Earth. 地球的手指、食指的一个接引和发放，让我们的身体里面的一些火的能量与我们地球的自然的能量一些综合。That mainly belongs to the hard part of your body, that is muscles and bones. 这个手印呢，更多的帮助到我们身体上一些硬的一些地方，比如说骨头啊，其实我们肌肉的这方面的一个作用，可以帮助到肉很放松，肌肉放松。Similarly, how you activate some of the meridians by pressure points, this also works in the same way. 就像我们其他的一些手势一样的，有些是对我们的，有些是血液，有些是对我们一些身体上加热的一些手印这个手印呢，它的作用是一样的，就像一个开关一样。我们做出这种手印，注意到我们手的变化，就可以感受得到身体比如说骨骼的一些感觉能够比平时更强烈。Keeping your eyes closed, be aware of this particular mudra and tip of the fingers. 我们闭上眼睛去感受这种手印上，造成这种手印上会出现手指的一个变化，比如说热量热量可以帮助到我们身体其他部分，比如说骨头肌肉的一个放松去注意一下这种感觉。Normal breathing. 正常的呼吸。Just to feel more of this mudra effect, I would like to use little deep breathing. 我们增强这个手印的一个作用的话，我们会用这样的。It should be deep, but not too much very strenuous. 应该很深的， It should be comfortably deep. 应该是那种很舒适的，身体有往下沉的感觉。Take a deep breath in. 吸气。Exhale longer. 吸气、呼气的时候，我们都要时间加长一些。 Breathe out more. So continue 10 times. Breathing in deeply, breathing out deeply. 我们这样子的呼吸方式做10遍。One case, breathe out more. 关键是要呼出的时候呼得更彻底。继续。
This cough is very good. 这样的一种舒适感，非常适合大家。 It is not the cough due to irritation of throat, maybe due to release of some of the emotions. 这种感觉可以帮助到我们释放一些情绪，比如说紧张感， Some change in some energies. 能够感受到我们身体热量能量的一些变化。 Just to help you to go a little deep into this awareness, I'll start some background music to block that external music. 我们为了帮助到我们这个精神的注意力中，放一些我们的背景音乐，来把外面的那种声音给去。 The music is mainly dedicated for prevention of disease and prevention of early death. 我们的这些音乐的一个主要作用就是能够说去防止我们这些疾病这种感觉让我们的心跳感情能够更放松一些。 Feel the repetition of the mantra at the back of your mind to focus. 我们要集中注意力在这个手印上，以及说待会儿这个音乐是我们的一个。 If your legs are paining, you can stretch it up, no problem. 如果说你的背有这种酸痛感，可以拉长一下往上， But hold the mudra. 但是手一定要。 For about 3 minutes. 我们听这个音乐，大概3分钟的样子。 Feel the point between the fingers. 是我们双指之间两点的热量变化。 Feel the
point between the fingers. 感受我们两手之间的一个温度变化， It feels gentle warmth. 会有轻轻的加热感。 Yourself feeling grounded, stabilized. 来想用这个姿势来感受到我们这个身体的变化， Very slowly and gently release the mudra. 慢慢的放松我们的手。 Stop that. Start with the legs. Just lie down. So the idea is whatever we do from now for about one hour or so, it's one complete program for working on different parts of the body. 我们接下来这 Mainly works on the mind. 我们接下来这小时的动作可能会比较轻、比较缓，然后我们在做这些动作过程当中，一定要注意我们精神的一个集中，然后呢去听我们的口令，去注意身体的各个部位的一个拉扯，更多的是精神层面的一个想象。 Lie down here. 躺下。 Take your both hands by the side like this. 好，双手放两边，放平。 Fold one of the leg. 好，一只脚抬起来， Other leg keep it straight like this. 另外一只脚把我们的脚板往下放，打直，脚板往下，脚板往下。 Left leg I'll fold towards right side and head 你 towards 是 left 哪 side. 一只腿，我们就往那一只腿的反方向去退，去偏，然后我们的头要往反向去转。 Feel the gentle stretch of sides of your abdomen. 感受到我们腹部的一个轻微的拉扯，与我们背部的一个拉扯感觉。 Just try to relax in this stretched posture for a little longer. 这个姿势不需要太用力，就是一种轻松的感觉，轻轻的拉伸，然后能够保持这个动作能够更长的时间。 Just be aware of the changes which are happening in the blood circulation. 我们要感受这种下体的血液的一个流出的变化。 Slowly bring your legs back 好，慢慢的回到中心。 and gently release the left leg down 好，慢慢的换一只脚， and fold the right leg. 另外一只脚举起来。 Feel the release effect in the left lower thigh area and back of your knee. 我们释放这个动作过程当中呢，为什么要慢就是为了让大家注意，在这种拉伸过后，自己身体的一点，不管是大小的变化，感受到我们后背的一个放松，感受到我们大腿的一个放松。好，那我们换了姿势之后，一样的往这边的一个转换。 Slowly fold the right leg towards left side and head towards right side. 反方向的一转呢，伸展另一边。 Keep the lower leg little stretched and upper leg relaxed. 把我们的后背尽量的拉扯，让我们的身体能够有阻住血液的感觉，然后回来的时候呢，才能够更清晰的感受到这个变化。 Try to relax in the same posture. 维持住这个动作。 For me now, posture is not important, but the blood circulation and the awareness in this posture. 今天我们说，更多的是要练到我们的气息，然后我们对身体的感知。动作呢不一定要非常的大，动作的不一定要非常的夸张更重要的是我们去感受。如果说你的感受不是很强的话，你可以把动作再加大一点。如果你觉得自己的身体拉扯比较严重的，有一点疼痛感你就放松一点，这个是可以的根据你的情况。 Slowly release. 好，慢慢的放下。 You see a tingling sensation of blood rushing to different parts of your body, either tips of the hands or the legs. You'll feel
当我们做这些动作过程当中呢，可能会在手部或者脚部或者背部上会有一些轻轻的麻的感觉啊，就说明我们这个身体上的血液被这个动作轻微的改变上了啊，不一定是你的腰，不一定是你的脚，不一定是你的手，我们要去感受啊这些感觉啊。Fold the left leg towards right side and head towards 好，把我们的左脚收缩，然后向你的右侧去转啊，头呢是反方向的。Breathe normally, 正常的呼吸啊， but try to rest in this same posture. 一定要维持住这个动作。腰呢可以被更多的转向啊。Will you come back? 好，慢慢的回来， Release the left leg down and 把左脚放下， fold the right leg. 右脚收缩。 You feel some changes in the blood circulation of your legs, back and hands. 如果说动作到位的话，会感受得到我们背部血液的一些流速的改变。当这个动作被释放的时候，腿会被释放回我们的脚，这个时候脚会有一点轻微的加热感，就是要利用这种触觉去改变我们身体的一些感知度。 Turn your right leg towards left and head towards right. 把我们的右脚往左侧转，然后呢头往我们的右侧转。Feel the gentle, pleasurable, happy pain. 去享受我们这种转身过程当中对腰部的一个疼痛感的感觉，然后呢，也许你的大腿会得到一些拉伸，我们都要去享受这种轻微的疼痛感， Release the leg. 感受到我们大腿的拉伸， Release both the legs down and relax your arms. 然后慢慢的放松， Feel the changes happening in your legs. 感受如果说动作到位，感受一下我们腿部的一个热量的变化。如果是腰部的一个拉扯比较大的话，感受到我们腰部的变化。 Slowly take your hands above your head and stretch it 把我们 upwards. 的手交叉向后做伸懒腰的动作， Stretch your leg downwards 把我们的身体尽量的拉扯开， and slowly both the legs you can raise it for about 45 degrees. 慢慢的把我们的脚提起来，大概维持1秒钟， Maintain. 1, 保持一下， 2, 1、 3, 2、 4, 3、 and 5. 4、5， Release. 放下。 Release the hands also. Relax the hands. 放下腿的同时，手也可以放松。 You feel some warmth and changes in your lower back and heartbeat increases. 后背应该会有加热感，然后呢，心跳应该会有点加速的，因为我们把脚的血液，相当于说挤压到了我们的胸脏，挤压到我们的上半身。 What we are doing is we are just playing with the blood circulation. 我们为什么要把腿抬起来的目的是把我们的脚上面的血液呢往我们身体上去挤。我们这个过程当中呢，更多的就是在运用到血液呀、各方面的一个河流啊，能够改变到我们身体。 So this time I want to use more of awareness and blood circulation changes to make the body relaxed. 更多的我们想用的是慢的动作，以及更深层次对自己身体的感知，来达到放松我们的身体。 We'll do 2 more times. Raise your leg up, 45 degree 再做 angle. 2次，把我们的腿伸起来， Maintain. 1, 保持住1、 2, 2、 3, 3、 4,
4, 4、 and 5. Release. 5放下， Relax hands also. 手也同时放松。 You can clearly feel when all the muscles are relaxing and then stretching, the blood circulation changes. 当我们做这些过程当中呢，血液的变化是随着我们动作在改变的。我们身体的肌肉呢，能够清楚地感受得到，自己的大脑呢，也要去清晰地去感受自己身体的血液的这种流动的变化。 One more time, stretch your 好， hands 再一 up, 次，手 raise your leg 伸 up. 脚的抬起， We'll fold for 10 seconds. 做 1, 10秒钟， 2, 1、 3, 3、 4, 4、 5, 5、 6, 6、 7, 7、 8, 8、 9, 9、 and 10. 10，放下。 Release. Can you feel the changes? 能够感受到我们血液的变化吗？能够感受到我 I 们 want to use the blood circulation. That's why I am teaching you very slowly. It is not to waste your time, but to use more blood circulation in some part of the muscles to relax the muscles very deeply so that it will refresh or it will recover from tiredness. 我们肌肉的一个酸痛是长年累月的，我们这个动作的慢是为了让我们的血液能够达到帮助我们这个肌肉或者说疼痛的一个缓解。如果说我们在这个过程当中能够更加的注意我们精神上的感知的话，能够更好的帮助到我们精神，也可以帮助到我们身体的一个恢复感知度。 Slowly take both of your hands underneath of your buttocks 好，把我们的双手放在臀部下面， like this, and only raise, keeping your hands tight. You can just raise upper body like this. 把我们的手收紧，可以像这样子抬起我们的上身。 I'm not putting much pressure. I'm using the elbow support. 我们没有用太多的压力，其实就是把我们的手肘稍微抬一点力气就可以抬起来用手肘。 Maintain for about 5 seconds. 我们保持大概5秒。 1, 2, 2、 3, 3、 4, 4、 5. Release. 5，好，放松。这个是对我们的颈部腹部都会有一定的用力的一个锻炼到。 Again, raise it up. 又再一次起身。 1, 2, 1、 3, 2、3、 4, 4、 and 5. 5，放松。 Normal breathing. 正常的呼吸。